Alors, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جيتكم le guide complet تاع troisième année médecine. درت شوية un petit décalage ولا un petit retard, c'est pas grave. راح تشوفوا la vidéo اللي راح نشارككم فيها كامل mes secrets. تسمى c'est pas un guide normal اللي راح يكون de façon bla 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 bla, mais c'est un guide اللي راح يكون فيه l'essentiel وفيه des astuces وفيه mes propres secrets اللي استعملتهم في هذه التروازيام اني باش طلعتها بون بون موين الحمد لله. الوغ الى ما كنتش تابعوني على قناتي بيان سور تابعوني على قناتي سور يوتيوب خديجه فرج الاسنس على هاد لاشين. ديروا ان بوتي لايك لا فيديو فوالا وباش يوصلكم كامل لي فيديو اللي حنديرهم من ورايح لي كور اكسيتيرا. فوالا سي بارتي. الوغ واش راح نشوفو في لو غيد؟ راح نشوفو شاك موديول راح نهضروا على دي بوين. تسمى نحكموا ان موديول نهضروا على جينيراليتي على هذا لو موديول، نهضروا على لي سوبور اللي لازم تستعملوهم في هذا لو موديول، نهضروا اسكو لازم تاسيستيو اسكو نو، ميثود دو طرافاي في هذا لو موديول باسكو تختلف من موديول لاخر وكاين لي ميثود اللي تكون مشتركه بين لي موديول. اي لو سيستيم ديكزاميناسيون بيان سور سي تري امبورطون. بيان سور انا نهضر على لا فاكولتي دو ميديسين دالجي، دونك السيستم ديكزاميناسيون يقدر يختلف من فاكولتي لأخرى. Généralité, les supports, faut-il assister les méthodes de travail راهي مشتركة. On va commencer bien sûr par une petite introduction. D'accord, نهضر لكم شويه على هاد l'année. ومن بعد نكملوا par quoi نكملوا 4 points اللي هما comment diviser votre temps, c'est très important. Comment préparer pour les examens pendant les vacances, c'est très important. Comment comportement à l'hôpital, c'est très important. Et نكملوها ب golden advices اللي جمعت لكم فيها quelques petits astuces ولا دي ماشي astuces نصائح اللي مهمين ما راهمش بزاف مي لازم تفكروهم. ما حبيتش نكثر الجولدن ادفايسز باش يقعدوا لكم في راسكم. اي فوالا let's go. Remarque une, on va pas aborder les choix des hôpitaux car ça change d'une année à l'autre, donc ce sont pas des repères fixes. ما راحش نهضروا على les choix des hôpitaux parce que يتبدلوا من عام لعام. دونك فوالا على بها ما حبيتش نهضر عليهم. remarque 2 فوالا يفو لازم تخيروا لوبيتال اللي قريب لكم خلاص بوغ ايفيتي ديبلاسمون هذاك جور بزاف تاعو. et remarque 2 le guide ne contient pas les détails sur les examens pratiques de la fin de l'année car je vais faire un petit guide spécial à lui seul parce que à la fin de l'année vous allez genre passer un examen pratique اللي يديروا فيه un geste pratique. donc ne vous inquiétez pas parce que فيه هو جاي في la fin de l'année تما je vais faire un petit guide spécial à lui seul. Alors, introduction et généralité. Alors, troisième année est chargée, donc il faut bosser dès le premier jour. Premièrement, لازم تعرفوا باللي زادوا لكم le nombre des modules. Parce que deuxième année, كانوا 5 modules est chargés. Et هنا 7 modules, voire 8 في le troisième trimestre. Ils sont super extra chargés. Donc, لازم bosser dès le premier jour. Vous avez 7 modules à étudier في le premier et deuxième trimestre. Donc, le premier et deuxième trimestre, عندكم 7 modules. Le troisième trimestre, نزيدوا لكم radiologie, qui est un module sympa et simple. Donc, tout le لكم 8 modules le troisième trimestre, vous imaginez dès maintenant. Alors, voilà. Donc, لازم تعرفوا بلي radiologie صح جوزوها في التروازيام تريمستر برك مي المعدل تاعها يتحسب في la moyenne annuelle في les 3 trimestres. Donc il y a par exemple 10 to 18, معناتها 10 to 18 في T1, 18 في T2 et bien sûr 18 في T3. لازم تخدموا bien. C'est une année riche et pleine d'informations, donc faut vraiment comprendre et rien négliger car votre formation commence dès maintenant. Alors, c'est une année اللي فيها بزاف les informations ولازم كامل الدروس تكونوا فاهمينهم bien ماشي حافظين. Parce que surtout la sémiologie يقعد يتكركر معكم هاد لو موديول في 4e année pourquoi pas تسحقوهم. donc vraiment faut comprendre. ودوكا on a le tout كاين ويكيبيديا كاين جوجل كاين يوتيوب غير اللي يقول لك ما حبيتش شغل ما هو ما حبش يقرا. donc voilà كاين le tout. vous allez passer des crocs dans 2 modules qui sont sémiologie parasitologie, donc faut apprendre par cœur. alors les crocs معناتها une question à réponse ouverte. يسقسوكم هكذايا كيسيون تاع الحفيظه واي حاجه قادره تطيح. دونك عندكم 2 موديول اللي سيستم ديكزاميناسيون تاعهم سون دي كروك, c'est sémiologie et parasitologie. Rien ne fait peur si vous travaillez avec la méthode correcte, vous allez avoir des bonnes notes et notamment une bonne moyenne annuelle. نهضروا عليها comment diviser votre temps. نعطيكم la méthode اللي كنت نديرها انا. je trouve que la méthode la plus facile, la plus si vous voulez abordable et la plus اللي راح تعطيكم نتائج ملاح
اقل تعب si vous voulez. C'est la fin du cycle préclinique. D'accord? Donc donnez à fond. Let's go. Alors, vous avez comme module cette année عندكم قلنا 8 modules. T3 عندكم radiologie تن. Alors sémiologie, anapath, pharmacologie, microbiologie, immunologie, physiopathologie, parasitologie, radiologie pour le T3. هذا الترتيب على حساب les coefficients تاعهم. Donc نشوفوا par la suite. Alors on نبدا بسيميولوجي généralité. Alors sémiologie c'est un module اللي حتقراو فيه vous allez aborder les signes cliniques d'une maladie, الأعراض عندكم مرض وعندكم الأعراض تاع هذاك المرض. تسمى la sémiologie s'intéresse beaucoup plus aux signes cliniques, non pas aux pathologies. aux signes cliniques حتقراو les signes cliniques هذوما حتقراو quelques si vous voulez حاجات براتيك اللي هاد الحاجات براتيك هما اللي حيطرحوا لكم في l'examen pratique de la fin de l'année. Donc c'est un module super chargé. Parfois vous allez avoir l'impression que c'est impossible de retenir le tout tellement c'est chargé, mais si vous suivez la méthode que je vais vous donner plus tard, vous allez réussir. Je vais comme une petite méthode. Je trouve que pour moi la méthode la plus facile et elle dit beaucoup plus de points si vous voulez faire le module parce que c'est un module super chargé. Il y a tellement d'informations, il faut rien négliger. Chaque star يقدر يطيح لكم comme croc. Donc faut rien négliger. Cependant c'est le module le plus important car il traite, désolé. D'accord. Donc, وين كنا؟ Cependant, c'est le module le plus important. على بالكم على السيميولوجي ما لازمش تكونوا تحفظوا كيبيروكي لازم تكونوا فاهمين. Bien sûr, كاين quelques si vous voulez des détails اللي vraiment ما تقدروش هكا genre لازم تحفظوهم. Mais en gros لازم تكونوا فاهمين parce que pendant l'examen حيجيكم واحد لو تراك اللي جامي حسيتوه في حياتكم تسمى اللي يكون حافظ راح ينسى واش هو حافظ اوتوماتيكمون تسمى لازم تكونوا ماشي اوتوماتيكمون جو لازم تكونوا حافظين مكملينها بالفهمه ولا فاهمين مكملينها بالحفاظه ماشي حافظين برك فريمون باسكو حتنساو وحتهردوا وجدتها في l'examen. Alors il va traiter quoi? Il va traiter chaque appareil. تشوفوا l'appareil respiratoire, l'appareil digestif, le système nerveux central, كلش كامل les appareils تاع le corps avec les signes cliniques تاع les pathologies يقدروا يكونوا في هذا الأمر. Vous imaginez. Alors, coefficient 4 dans le trimestre, donc, qui t'explique la moyenne d'un trimestre, vous prenez coefficient 4, mais il y a deux coefficients à l'examen pratique à la fin de l'année. C'est ma quête, je mets 4 plus 2, il y a la moyenne annuelle, sémiologie, le coefficient 6. Coefficient 6, la moyenne annuelle. Deux cours magistraux le matin et parfois un seul selon l'hôpital. على حسب l'hôpital تاعكم يقدر l'hôpital عنده كور واحد pendant la semaine وهذاك الكور شارجي ويقدر عنده 2 cours par semaine. La durée 2 heures et demie. Les cours يكونوا شويه تقال ويعيوكم شويه parfois ترقدوا شويه mais les cours franchement donc نزيد نقول لكم شويه عليهم. Alors le cours aura lieu à l'amphi de l'hôpital soit à la Périne ou Ziania. Donc على حسب l'hôpital تاعكم l'hôpital إلا فيها un amphi حتقراو في هذاك l'amphi sinon حتقراو في زيانية برطارية je pense كانوا يقراو في زيانية ولا لا Périne القبة كانوا يقراو في لا Périne تقدروا تاسيستيو معاهم. Un TP à l'hôpital le matin pendant lequel vous allez apprendre les gestes pratiques cités dans le livre حملاتي. عندكم un TP par semaine في l'hôpital bien sûr اللي اختاريتوه اللي soi-disant نقول parce que selon le résident soi-disant حتتعلموا quelques gestes pratiques اللي كاين في الليفر حملاتي ولا الى الريزيدون مليح حيعاود لكم لو كور من دار جديد et c'est le moment تاعكم وين لازم تقسيو هذوك لي كيسيون اللي حابين تقسيوهم. La qualité de TP dépend du résident donc qui vous prend en charge donc la durée varie aussi 4 heures max. Donc عندكم le TP تاعكم يبدا هو مكتوب 8 mais non يبدا 9 هكذاك على حسب الريزيدون باش يجي ويخلص ل11 ولا ل10. L'hôpital Betarari je pense c'est le seul qui assure un TD en plus du TP. Donc l'hôpital Betarari عنده un TP un TD اللي يديروا فيه لي كا كلينيك etc. l'hôpital Betarari في هذا العام كان excellent. وعندكم aussi un cours bien sûr. Donc عندكم un cours ou le TP ou TD il اختاريتو hôpital Betarari. Les supports à utiliser. ما تدوروني كلش نضغط. عندكم لو بريسي دو سيميولوجي هما اللي حيفهمونهم لي كيسيون. دونك عندك لو بريسي دو سيميولوجي تقراو منو الكور تحلوا لا سيري فيرت بيان سور اللي فيها لي كيسيون
Vous aurez besoin pendant le TP d'une blouse blanche, c'est obligatoire, لازم تجيبوها ما تجيبوهاش قلة الاحترام si vous voulez donc يقول لكم بلي ما جبتوهاش mettre ruban tensiomètre stéthoscope franchement انا كان عندنا ريزيدون نقول ماشي مليح c'est pour ça que tensiomètre stéthoscope et mettre ruban شريتهم كي كنت راح ندوز l'examen pratique vous allez imaginer ça كي كنت حندوز l'examen pratique باش تعلمت كيفاش نقيس لا تونسيون باش تعلمت دونك ما تقلقوش كامل روحتكم سينو الى الريزيدون تاعكم ما شفتوه مليح ولا اسيستيتو مع ان ريزيدون مليح شروا هاد الحاجات في الديبي دو لاني سيت انترنت بور كومبروندر كيلكو نوسيون عندكم يوتيوب عندكم كلش سورتو يوتيوب الى ما تفهمتوش حاجه تقدروا تروحوا جوجل اكسيتيرا باش تشرحوا لي مو كي سون ديفيسيل. Faut-il assister? Je vous conseille d'assister les premiers cours pour avoir une idée sur le temps. Pour avoir une idée, avec le temps, vous allez découvrir les bons profs pour assister. أنا ننصحكم d'assister les cours يعني الأولين. ولا ننصحكم d'assister le T1 كامل le premier trimestre parce que à mon avis, le trimestre le plus difficile c'est le T1, sémiologie. Parce que vous allez aborder l'appareil respiratoire, عندكم l'appareil cardiaque, donc le cœur, l'appareil cardiovasculaire, le cœur, le cours vraiment difficile. Je vous dis dès maintenant, on يقول لكم باللي كي تقراو l'appareil cardiovasculaire لازم تاسيستيو respiratoire plus ou moins سهله شويه mais لازم تاسيستيو l'appareil cardiovasculaire. انا l'appareil cardiovasculaire malheureusement كانوا دي بروف ماشي ملاح وما كساش راسي نحوس على لي بروف ملاح سما درتها وحدي كاريمون وحدي وتعبت معها باش فهمت بيان اكسيتيرا جوجل دونك نتوما روحوا ديريكتومون البروف وسقسوا لي كيسيون تاعكم باش ما تعبوش بزاف هاد لاباري. مو بيرسونيلمون بوندون توت لاني جي اسيستي دو فوا انا ما كنتش ناسيستي سيميولوجي باسكو تو سامبلومون سيت موديول اللي كنت نحب نتعب فيه وحدي كنت نحب ندير مي بروبر ريشيرش اي كنت نحفظ وحدي دونك جو با لانتيري داسيستي فريمون في حاجه تحفيظ غير هذاك لو كور تاع لاباري كارديوفاسكولار اللي قلت لكم عليه que il est un peu sinon le tout c'est facile parce que vraiment ما كاش لي بروف اللي حيعطوكم دي زاستوس كيف تحفظوا ولا دونك فوالا سي موديول اللي حتحفظوا تفهموا en même temps mais bien sûr à chaque fois que نعطيكم نصيحه نقول لكم ça reste mon avis personnel vous pouvez assister si le prof est bien sinon ما كلا تضيعوا وقتكم. méthode de travail. Alors méthode de travail نتبعوا هاد les étapes. Premièrement, faut lire le cours et apprendre par cœur. Chaque notion est importante et peut être l'objet d'un croc, donc ne ratez rien. ما كاين حتى حاجه تقول هذه ما نحفظهاش هذه نحفظها non. ما كاين حتى حاجه لازم تحفظوا كلش. Deuxièmement, faut pas faire des résumés à mon avis car d'une part il y a rien à résumer. بالك وديروا des résumés en sémiologie. ما كان والو باش تلخصوا الا باغ اكزومبل حاجه ما قدرتوش تفهموها ديروا ان بلان مخطط اكسيتيرا مي باش لو كور تحكموه وتبداو ديروا لي ريزومي سا با بروندر دو طون ولي موديول الاخرين ما تقدروا تقراوهم دونك لي موالفي يحفظ بالكتيبه امون افي ما كان له يضيع الوقت امون افي بيرسونيل يضيع الوقت يسي يحكم هذاك لو بريسي لونو باللي كولور اللي راهو حاب ويدور تما لي ريزومي امون افي جو بزاف تخسروا الوقت. D'autre part, vous risquez de perdre beaucoup de temps. Donc à mon avis, comme je dis tout ça, ça reste votre choix. Troisièmement, après vous faites les QCM, bien sûr تكونوا فهمتوا وتكونوا حفظتوا ندير لي QCM. نحل لي QCM الغلطه اللي كنت نديرها انا تي 1 سي كنت نغلق الكتاب ونسي نحل لي QCM. كي تسي تحل لي QCM وتغلق الكتاب تحس روحك ماك حافظ والو. فرانشمون تحس روحك ماك حافظ والو. تي بدلت لا ميثود واش كنت ندير وجاتني اون ميثود تري افيكاس واش كنت ندير اون بروميير كوش تاعي دونك نحفظ ونفهم ابري نخلي الكتاب محلول قدامي ونحكم لا سيري فيرت كي نحلها à chaque fois تحلوا اون كيسيون تعاودوا تولوا لا سيري تعاودوا تولوا الكتاب تاعكم تشوفوا الاجابه في الكتاب تاعكم اي سا دونك سا بيرمي en même temps que تعاودوا واش حفظتوا en même temps que ديروا comme si une deuxième couche si vous voulez comme si une deuxième couche parce que les questions تاع la série verte chaque cours يجوزوا تقريبا على كاع les notions qui sont importantes اللي يقدروا يطيحوا d'accord
دونك خلوا الكتاب محلول قدامكم، تلعبوهاش يعني شاطرين حافظين كلش، خلوا الكتاب محلول قدامكم وخلوا لا سيري فيرت راكو تحلوا وراكو تشوفوا في نفس الوقت. C'est très efficace. Quatrièmement, vous devez faire une couche pendant le trimestre. Pendant le trimestre, ما عندكمش الوقت ديروا 2 couches ولا sauf إلا راكو تقراو بزاف سيميولوجي كيما باغ اكزومبل لي ماتيني. نتوما على بالكم بلي تقراو العشيه، تسمى لي ماتيني كاين كلكو ماتيني اللي راح يقعدوا لكم ليبر تقدروا تقراو فيهم سيميولوجي. سينون انا بور موا ما تقدروش ديروا 2 couches de سيميولوجي pendant le trimestre. تقدروا ديروا une seule couche pendant le trimestre, une avant le début des vacances parce que les vacances كاين un petit décalage في l'arrêt des cours. كاين مده بين l'arrêt des cours و les vacances. ما فهاديك المده تقدروا ديروا la deuxième couche. La troisième couche ديروها pendant les vacances. إلا سيميولوجي تعقبوها هي الأولى، تسمى لازم تخلوا سيميولوجي للنهارات الآخرين، تعطوا لها 5 أيام 6 أيام الآخرين تاع لي vacances وتقراوها bien. Ne pas oublier de faire les EMD précédents, c'est très important. Parce que des fois la série verte فيها des questions اللي ما طاحوش، اللي ما فيهاش كامل les questions اللي حيطيحوا لكم في les EMD. تسمى حلوا les EMD. Les EMD bien sûr كاين plusieurs EMD اللي راح تلقاوهم في الدرايف اللي فيهم la correction. Sinon un EMD بلا correction je vous conseille pas ديروه كامل parce que حي perturber. حلوا les EMD اللي فيهم la correction. Système d'examination كما قلنا vous avez 20 crocs. تسمى كيسيون اوفرت وعندكم 5 كا كلينيك. يعطوكم حاجه هكذايا اللي سين كلينيك اكسيتيرا، يقول لك واش عنده، يبدا يسقسيكم على داك الكا كلينيك. تسمى عندكم 5 كا كلينيك et 20 crocs. vous répondez sur sujet bien sûr. تسمى لازم تعرفوا تريبونديو بيان، توسخوش الورقه تاعكم بزاف بلي فاسور اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. l'examen dure 1h30. il est noté sur 80 80 ومن بعد يقسم لكم هذيك لا نوت على 4 باش يافيشي لكم une note sur 20. Travaillez vite et si vous trouvez pas la réponse d'une question, passez à l'autre et revenez plus tard. ما تقعدوش حابسين في كيسيون وحده ما عرفتهاش، سي با لا فان دو موند بلوتو. دونك لازم تكونوا سريعين. ما عرفت كيسيون نروح لي موراها، ما عرفت هذيك نروح لي موراها، ما عرفت هذيك نروح لي موراها حتى نكمل كامل لي كيسيون اللي عرفتهم نضمنهم. يا بخي يقعد لي الوقت نعاودوا لي كيسيون هذوك وبالك نخمم باريحيه، بالك راح نلقاهم، بالك سيتي لو تراك برك اللي ما لقيتهمش. دونك كيسيون جوز 2 3 مينوت ما عرفتوش الاجابه تاعهم ما تقعدوش فيها، ما تقعدوش فيها. Voilà, كملنا pour la sémiologie. ANAPAT, généralité, un module chargé. même عندكم un problème la série verte chaque cours راح تلقاو la série verte فيها واحد 100 كسيام، ماشي كامل لي كور مي معظم لي كور هكذا تلقاو لا série verte لو كور هكذا وعندكم لي كسيام 100 كسيام لازم تحلوهم لازم تحلوهم pendant la semaine. donc هذا هو donc non seulement les cours chargés mais plutôt تاني la série verte chargée. module intéressant mais il faut absolument pas laisser les cours s'accumuler. إلا فاتوا جازوا عليكم 3 semaines وما قريتوش هذا الموديول نساوه. لازم دي الديبيو تبداو تقراو هذا لاناباد باسكو سي موديول اللي يحتاج صبر، اللي يحتاج ماشي ان موديول اللي تقراوه لافاي تو سامبلومون، اللي يحتاج صبر، اللي يحتاج تقراوه من لا سيري فيرت من لو ليفر فير اكسيتيرا. coefficient 4. vous allez détailler dans ce module tous les lésions anatomiques de façon descriptive. يحبوا بزاف يديروا لا ديسكريبسيون sur le plan macroscopique تسمى بالعين مجرده واش تشوفي. باغ اكزومبل ان فوا تاع سيروز كيفاش تشوفوه وكيفاش في ليكزام في الميكروسكوب كيفاش يبان لكم. دونك ماكروسكوبيكمون بالعين وميكروسكوبيكمون سوا دي سيلول يهتم سوا بلي سيلول سوا بلي تيسو ولا بلي زورغان. un seul cours par semaine à l'hôpital pour les étudiants HCA. l'HCA يقراو في l'hôpital les cours تاعهم ولا un TD à l'aparine pour les autres. تسمى عندكم cours par semaine. certains profs marquent l'absence, d'autres non. les supports à utiliser. donc la meilleure combinaison de supports à moi à mon avis reste la diapo. donc la diapo تقدروا تلقاو لي ديابو تاع البروف شهر. الا ما لقيتوش تقدروا تستعملوا n'importe quel diapo. تزيدوا لها لو ليفر فير obligatoirement parce que le livre vert راح يكون فيه دي ديتاي اللي حيطيحوا لكم بيان سور في لو ام دي مي بلوتو ما تلقاوهمش في ديابو. تسمى هاد لا ميور كومبينيزون شاك كور راح تقراوه من لو ليفر فير وراح تلقاوه من لا ديابو. ابداو بلا ديابو préférentiellement. alors ne jamais utiliser le diapo seul ou le livre seul. chaque cours doit être fait des deux sources pour ne rater aucun détail. donc هكا تكونوا درتو دو كوش في اون سول كوش. كيفاش درتو ديابو وستعاودوا قريتو لي كور من لي غفا تسمى تحسوا روحكم فريمون فاهمين.
Faut-il assister? Cela dépend de vous. Je trouve que vous pouvez assister juste au début de l'année. À mon avis, c'est un module que vous pouvez le gérer à vous seul, sans prof, et cela vous permet de gagner du temps. Premier trimestre, je les assisté. بصح ومن بعد ما وليتش ناسيستي وكيف كيف تما قريتو بيان وجبت بيان اكسيتيرا الحمد لله. سي ان موديول اللي تقدروا ما تاسيستيوهش الا باغ اكزومبل هما يقولوا لكم او ديبي د لاني كو لي زابسونس لازم اكسيتيرا ولازم تجو اكسيتيرا بعد هما ما يديروا والو دونك ا مون افي تقدروا تاسيستيو غير لي كور الاولين ومن بعد تولو ما تاسيستيوش سا ديبون دو فو. ميثود دو ترافاي كيما قلت لكم ديروا diapo ومن بعد زيدوا تقراو بالليفر فير. Donc vous allez faire deux couches dans une seule couche smart. Dans le livre, vous allez remarquer qu'il contient des détails supplémentaires qu'il faut absolument les apprendre. Sinon, pourquoi faire le livre vert? Il a dire les mêmes détails que la diapo. La diapo, زيدوا le livre vert راح يكون فيه des détails supplémentaires لازم تشدوهم. Après avoir fait le cours passé au QCM, vous allez remarquer que chaque cours contient plusieurs QCM, mais il faut les faire tous. كاين 100 QCM par exemple par cours. كاين اللي تلقاوهم يتعاودوا mais لازم ديروهم كامل جوزوا عليهم. Vous devez faire 3 couches pour la NAPAT, وحده pendant le trimestre, وحده pendant les vacances, وحده la veille. Parce que généralement les EMD يبداو بسيميولوجي jamais ما يبداو بانابات ولا تما لا في لازم تعاودوا كلش. وهما في لي زو ام دي بالعاني يخلوا لكم ان جور كومبلي جور ليبر موراه جوزو سيميولوجي موراه جوزو انابات تما في هذاك لو جور سي اكستريمون فاتيغون مي لازم تعاودوا كامل لانابات واش درتو كامل لا تروازيام بوش تحسوا روحكم فريمون يعني تحسوا روحكم شادين. علاش 3 كوش؟ باسكو وحده ديروها بوندون التريمستر وما تعاودوش في لي فاكونس كوم سي ما درتو والو ولا في حتى تخلطوا داكور يروح كامل التعب تاعكم اللي درتوه بوندون التريمستر تما اون كوش بوندون التريمستر وحده في لي فاكونس وحده في لا في تاع ليكزام. Système d'examination, vous allez avoir un sujet qui contient 60 QCM à choix unique dans 1 heure de temps. Vous allez لازم تخدموا vite, لازم تخدموا vite. تكوشيو ديروا لو سوجي ماشي حتى تحلوا لو سوجي كامل باش تبداو تكوشي ولا تنقلوا الاجابه تاعكم في لاغري ما يكفيكمش الوقت. حلوا اون كيسيون انقلوا على لاغري كيسيون انقلوا على لاغري كي تعاودوا تولوا غلطتوا في اون كيسيون سي با غراف فاسيو بلي فاسور كامل هذيك لاكاز وعاودوا كوشيو في لاكاز تاعكم سي يحسبوها عادي. اوكي يحسبوها عادي. هذه سيتها في ما دوزيام اني شفت اسكو تنجح اسكو نو et biophysique فاسيت pas mal de cases وكنت حاسبه بلي عندي 20 وليت 20 الحمد لله داكور. تما لازم تفاسيو كامل لاكاز تفاسيو كامل لاكاز ou تعاودوا تكوبيو la réponse correcte. Donc voilà, mais il faut travailler vite. Pharmacologie كما le nom indique تاعها. Donc généralité c'est un module اللي حتقراو فيه principalement les médicaments. Premier trimestre pour moi c'est le meilleur trimestre et le trimestre le plus facile. Donc لازم تختاروا فرصه تخدموا bien في هذا التريمستر باش ميم الا ما خدمتوش troisième et deuxième et troisième trimestre genre يدير لكم l'équilibre. Donc le premier trimestre تقراو les voies d'administration, l'absorption, distribution, biotransformation اللي يحطوا كي تشربوا دواء, les effets secondaires يعني الآثار الجانبية et plein d'autres cours encore. Le deuxième trimestre traite les médicaments du système nerveux autonome, c'est-à-dire sympathique ou parasympathique. Vous allez étudier les médicaments تاعو. Le troisième trimestre, quant à lui, s'intéresse aux antibiotiques. Le trimestre le plus difficile à mon avis, je vais dire le troisième trimestre, les antibiotiques, parce que je suis à charger. Sinon, les 2 premiers trimestres, ou là, surtout le premier trimestre, est facile. Le premier trimestre est le plus facile, voilà. 3 de coefficients. Donc, quand même, c'est un module qui a un cours magistral. Donc, un cours واحد, présence non obligatoire, bien sûr. عندكم 1h30 max. Les cours vraiment, chaque cours يكون خفيف ظريف. يعني 1h30 maximum تكونوا كملتوا pour les étudiants ACA, sinon à la fac pour les autres. Les supports à utiliser كيما انا با تقراو بالديابو un livre. هنا لا pharmacologie تقراو بلي ديابو تاع البروف لومي ولا n'importe quel diapo يكونوا pratiquement عندكم les mêmes informations وتزيدوا livre
ليفر تاع حلالي جاي ليفر بزرق هكا كتاب زرق دونك تما لازم تزيدوا تقراو منه باسكو فيه شروحات وفيه كالكو انفورماسيون زياده. Faut-il assister? Faut assister aux cours pour comprendre et les profs sont super sans exception. Pour moi les profs de pharmacologie بزاف هايلين donc essayez d'assister. Faut-il assister? Comme les profs ملاح donc تقدروا t'assister. Vous pouvez ne pas assister pendant le 3e EMD parce que tout simplement en microbiologie عندكم un cours qui s'appelle les antibiotiques تقراوه في le premier EMD. تسمى واش يجيكم حاجه genre extraordinaire ولا حاجه genre جديده في le 3e EMD تسمى تقدروا ما تاسيستيوش. انا moi personnellement ما assisté le 3e trimestre وعادي. Donc, il traite les antibiotiques étudiés déjà au premier trimestre microbiologie, mais ça reste mon avis. Très assister bien sûr, quand des étudiants les assistent au collège. Un ami chez moi, les étudiants les assistent au collège. Méthode de travail, c'est la même méthode précédente, presque c'est carrément la même méthode, et vous devez faire 3 couches. Système d'examination, vous aurez un sujet qui contient 60 QCM, T1 ou la 50 T2 ou T3. Donc ça dépend. 50 pour moi c'est la même chose. Les QCM sont à choix unique. Le sujet comporte 3 parties. Les simples QCM, comme des simples QCM. La deuxième partie, il y a partie genre les propositions, et la troisième partie c'est la partie de relations. Pendant l'année, mais faut travailler vite qui m'a un impact, faut travailler vite تكوشي au même temps ماشي فيت تاع تتهوروا مي فيت تاع تكوشيو او ميم طون باش يقعد لكم شويه وقت تعاودوا تفيريفيو اسكو راكم كوشين جوست ولا لا سينون باش نكوشي كامل لو سوجي ومن بعد ننتقل باش نكوشي على لاغري بو موا سي با جون ميثود تضيع لكم بزاف الوقت مي شاكان لا ميثود تاعو. انا بو موا هذه لا ميثود اللي نتبعها كون حل او ميم طون كوشي. Microbiologie généralité, c'est un module chargé et plein d'informations à mémoriser. Il traite tout ce qui est microscopique, les bactéries et les virus. C'est clair. Le premier trimestre traite des généralités sur les bactéries. Tu peux des généralités, même le cours des antibiotiques, les résistances, etc. Je vous conseille d'assister au premier trimestre parce qu'il est un peu, je suis aware. Mais je suis aware qu'il y a des cours qui par exemple le cours les résistances, surtout le cours des résistances. C'est un cours انا ما assisté personnellement mais c'est un cours بالك يكون prof bien يفهموا لكم bien. Le deuxième trimestre تقراو les bactéries, chaque bactérie وحده, et le troisième vous allez détailler les virus. Deuxième, troisième trimestre pour moi t'assister يعني c'est pour vous ما t'assistيوش. انا ما assisté le deuxième et le troisième trimestre قريته وحدي. 2 de coefficients, un cours magistral kiff 1h30 max à l'hôpital pour les étudiants ACA, sinon à la fac pour les autres. Support à utiliser. Alors support لازم تدو diapo تاع البروف يكون فيها كلش ومن ناحيه يطيحوا les questions. Il faut pas négliger les diapos تاع les profs. Deuxièmement, il y a un livre اللي personnellement انا سلفته واسمه le manuel de microbiologie. كان بيض في la version القديمه دوكا ما على باليش واش اللون تاعو la version الجديده بس كان عندي la version القديمه. Le manuel de microbiologie c'est un livre extrêmement super good اللي فيه des explications فيه même des détails زياده. هاد les détails زياده عاونوني بزاف باش نفهم او même temps كانوا يطيحوا في لي كاسين. تسمى اشرو le manuel de microbiologie sinon ما على بالي est-ce qu'il y a une version PDF, je pense pas. Donc ou même على باليش وين يشروه تسمى je sais pas. اطرحوا la question تحت في les commentaires بالك كاين واحد جوج يعرف وين يتباع le manuel de microbiologie sinon il est good. Vous allez avoir l'impression qu'il est lent, mais il fait des explications اللي حتفهموا بهم ou fait des détails. J'ai pas acheté la série jaune, mais elle est utile, donc un support en plus est bien pour vous. قالوا la série jaune مليحة هضروا عليها مليحة mais أنا ما شريتهاش personnellement قدرت نقرا بلا بها. Donc c'est votre choix تشروها ولا ما تشروهاش. إلا ما قدرتوش تشرو المانيول دو ميكروبيولوجي pour moi شرو la série jaune. بالك حطهم كيما المانيول ميكروبيولوجي ما نقدر نقول لكم باسكو انا pour moi ما شريتش لا série jaune. Faut-il assister? À mon avis c'est un module que vous pouvez le faire seul.
sauf quelques cours T1 qui m'a par exemple les résistance هذا شفاو عليه un cours اللي شويه صعيب si vous assistez ou il a prof مليح, donc pas besoin d'assister, cela dépend de vous. Microbiologie pour moi c'est un module qui نقدروا ديروه surtout T2 ou T3 T2 T3 voilà, غير T1 un cours واحد برك اللي صعيب, sinon علاش تاسيستيو. Méthode de travail compressée donc kiff, il faut faire aussi 3 couches. On m'a dit que les 2 couches ne sont pas suffisantes, mais 3 couches c'est le meilleur nombre parce qu'il a درتو وحده pendant le trimestre ou ما درتوش pendant les vacances حتى نساو هذا الموديول automatiquement la veille حتى تخلطوا. Donc pour moi 3 couches c'est le meilleur nombre. Système d'examination, vous allez avoir un sujet, il fait 30 QCM خفيف ظريف, donc تسمى تخدموا براحتكم. Mais par contre, à choix multiples. Et certains sont à choix simple, qui est lié à choix simple, pour le cocher la réponse juste ou la cocher la réponse fausse. Ma taraf oublie une seule réponse juste ou la fausse. Mais pratiquement, il y a 30 que c'est à choix multiples. Parce que la majorité sont à choix multiples. بالك 20 نقدر نقول لكم à choix multiples ou 10 à choix simple. Tout ou rien généralement. Généralement tout ou rien. تسمى ديروها في بالكم. ما تخدموا بأريحية, مش كيما فارماكولوجي ولا انابات ولا سيميو تجروا. خدموا بعقلكم. Immunologie, c'est un module que j'aime beaucoup. Il traite notre système immunitaire tout simplement. حبيت نكثر عليكم. Il traite le système immunitaire chaque trimestre وش حتقراو, mais immunologie, vous allez étudier le système immunitaire. 2 de coefficients, un cours magistral 1h30 max à l'hôpital pour les étudiants ACA, toujours à la fac pour les autres. Les supports à utiliser. Il faut se baser sur la diapo des profs. Parce que la diapo des profs, elle contient tous les détails que vous allez avoir dans les QCM. Donc, la diapo. Cependant, la diapo, لازم لها خدمة. علاش؟ parce que la diapo فيها هكا دي موكلي هكذا من القمر يحطوهم وماش تقدروا تفهموا bien بلا diapo تاعكم. تسمى انا ننصحكم peut-être تقدروا تقراو لو كور من لا سيري جون قبل. اشروا لا سيري جون, elle est super في le module d'immunologie. اشروا لا سيري جون, قراو لو كور تاعكم بالك لا سيري جون, ومن بعد ربطوا طلع على لا ديابو. اللي مولي فهمتوهمش كاين يوتيوب, وانا جو في فير مو ماكسيموم باش ندير لكم لو ماكس تاع لي كور اللي جايين صعاب ولا جايين كومبليكي. سينو هذه هي لا ميثود بور ايمونولوجي. تقراو لي ديابو تاعكم وديروا لا سيري جون تاعكم, تماكو دايرين 2 كوش اون سول كوش, ولازم تفهموا بيان. كاين كلش سورتو يوتيوب ايمونولوجي, كاين لي كور في اليوتيوب. Faut-il assister? Il faut assister en immunologie. انا même كان كنت ناسيستي نص لا سيونس. pourquoi? parce que كان يروح عليا الكوس. مي كنت ناسيستي نص لور هذيك ولا نص لا سيونس. مي كنت ناسيستي, كنت ندي فكره اقل ايمان تدو لشغل لا ديابو اللي يخدم بها البروف. هذا اقل ايمان. يعني ما نقدرش اسيستي désolé كامل لا séance, sinon il faut assister pour comprendre. Il faut assister dès le début, il faut assister immunologie parce que c'est un module اللي ما assisté واش ما assistéتوش كيما انايا. دونك ديروا دي ريشيرش ولا تقراو بيان في اليوتيوب باش تقدروا تفهموا. C'était ma méthode. Ou pour les autres, إلا تشوفوا روحكم ما تقدروش ديروا دي ريشيرش ولا ما تفهموش بلا البروف, il faut assister immunologie, ما تلعبوش. Sinon pour les cours اللي ما تقدروش تاسيستيوهم, تقدروا même تقسوا واش من ديابو خدم بها البروف وتسمعوا l'enregistrement vocal. méthode مليحه. méthode de travail comme précédent toujours, vous devez faire 3 couches, celle de la veille étant la plus importante. غلط هنا ماشي le plus important, la plus importante. donc la couche تاع la veille c'est la plus importante. ديروا pendant le trimestre immunologie وديروها في les vacances وما تعاودوهاش في la veille, باي باي immunologie. تسمى لازم تعاودوها في la veille. Système d'examination, vous allez avoir 20 QCM à choix multiples, mais c'est pas tutorien ou ماشي tutorien, ماشي tutorien, genre il a coché tout, c'est partiel, mais il a coché tout وحده غلطه راح هذاك الQCM. c'est partiel, le système de correction est partiel. je vous conseille de cocher juste les propositions اللي راكم متاكدين منها كيما اناتومي. ما يعني ما تتغامروش اون بروبوزيسيون ما على بالكمش واش هي تهضر, ما تكوشيوهاش. كوشيو لي بروبوزيسيون اللي راكم سور منهم
تخرجوا باقل الاضرار وتدوا دي بون نوت. Physiopathologie. هذا physiopathologie هذا هو الموديول اللي تبداو به je pense. Généralité, module très intéressant et traite en principe plusieurs troubles que vous allez découvrir comme l'acidocétose diabétique, les états de choc, etc. Donc c'est un module très intéressant et c'est un module qui est classé pour moi en deuxième place après sémiologie. Parce que microbiologie, immunologie هذوما كامل je pense que ماشي ما عندهمش علاقة عندهم علاقة mais ما تحتاجوهمش كيما physiopathe فيه plusieurs notions elle est très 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 importante et لازم تفهموا les cours تاعهم très bien. 2 de coefficients, un cours magistral à l'hôpital pour les étudiants ACA, les autres la fac. Support à utiliser, toujours la série jaune, c'est support officiel. Et c'est le support les مضمون. Donc ما تروحوا لي الديابو ني والو روحوا directement à la série jaune. إلا بالك باش تفهموا نتوما بالك من لو جور اللي تفهموا بلي شيما تقدروا تطلعوا على لا ديابو. Sinon انا pour moi physiopathe كنت نحكم لي ماركو تاعي ونلون لا سيري جون ومام كي ما نفهمش كلكو مو بيان سور نحوس عليهم دائما ما تخلوا حتى مو ماكوش فاهمينو. Donc la série jaune elle est super bien expliquée. Faut faire les QCM qui se répètent toujours. Les QCM ils se répètent toujours. تما لازم تحلوا les QCM etc. Faut-il assister? À mon avis, il faut assister le premier trimestre. Vous pouvez ne pas assister car les cours sont faciles et abordables. Donc si vous trouvez ça, si vous trouvez que ça vous permet de gagner le temps, n'assistez pas. Pour moi, physiopathologie, on assiste quelques cours le T1 ou quelques cours le T2. T3 ما assistez كامل. Donc physiopathologie à votre choix. تقدروا تassister le premier cours باش تنحيو بالخلعة. Sinon c'est un module intéressant à assister premièrement parce que les profs ملاح. Deuxièmement, إلا ما أسيستيوهاش إلا ما أسيستيتوش تقدروا تخدموا نتوما عليكم وعلى شطارتكم الجوجل يوتيوب etc. باش تفهموا bien. Méthode de travail. Alors méthode de travail, lisez le cours à partir de la série jaune ou fahmouh. Cherchez les mots difficiles sur Google, faites la série verte tout simplement. Vous aurez un sujet qui contient 20 QCM. Les 20 QCM hadouma sont à choix multiples ou malheureusement le système de correction c'est tutoriel. ماشي كيما immunologie partielle. C'est tutoriel, ce qui fait que les notes les un peu décalées par rapport à l'effort تاعكم. نتوما تكونوا دايرين un effort بزاف هذا le module. ومن بعد تلقاو une note اللي ما تعكش الخدمه تاعكم. دونك ان موديول اللي ما اكستريمون ما تعولوش عليه هذا الموديول خدموه وقراوه بيان وحلوا لي كسيام وديروا لي عليكم مي ماشي ان موديول اللي تتكلوا عليه باسكو لي نوت مع لي فور ما يتماشاوش بزاف. Voilà. Parasitologie. Un module qui traite les parasites, leur morphologie et leur cycle. Je sais pas, كاين بزاف اللي يقولوا que parasitologie c'est un module qui est hello. Pour moi je trouve pas ça, je trouve le contraire. نشوفوش كاع حلو ما كنتش كاع نستمتع نقراه كنت اوبليجي عليا نقراه يقولوا لي حلو je sais pas قولوا لي واش حلو في لي كومونتير. دونك انا ما كنتش نستمتع بزاف كي نقرا بارازيتولوجي je sais pas pourquoi. Les maladies qui l'entraînent et le traitement. تسمح تقراو ان بارازيت اللي هو طفيلي تقراو برومييرمون المورفولوجي تاعو اكسيتيرا كيفاه داير السيكل تاعو في الجسم تاعكم لي مالادي اللي يقدر يسببهم وتخلصوا اون بارتي كي سابيل تريتمون تسمى تريتمون تاع ديك لا مالادي و بروفيلاكسي كاع لي كور يخلصوا بين بارتي كي سابيل بروفيلاكسي. واش معناتها بروفيلاكسي سي الوقايه كيفاش تقيو روحكم يعني الوقايه من هادوك الامراض اللي يسببوهم هاد الطفيل. 2 de coefficient un cours magistral donc les supports à utiliser. Les supports à utiliser les étudiants اللي يقراو معكم حيديروا دي ريزومي تسمى ديروهم. انا درت دي ريزومي مي راني نستنى كو نغيورغانيزيهم شويه نديرهم نطابيهم نحي لكم الحاجات اللي ما تحقوهمش ندير لكم جوست ليسونسيال فوالا. دونك نسي جو في essayer. سينون كاين تقدروا ديروا تجمعوا لي ريزومي تاع لي زيتيديون اللي يقراو معكم ديابو اكسيتيرا تجمعوهم في ان سول ريزومي مكتوب بيدكم باسكو فينالمون
باسكو فينالمون راح تكتبوا بيدكم، تسمى لازم تمشيو يدكم سورتو في لي نون تاع لي بارازيت تكونوا تراجعوا سي يكتبوا لي نون تاع البارازيت بليزيور فوا باش ما تغلطوش. ولو نون تاع البارازيت يكون مكون من جزئين، تسمى جوغ البارازيت هذاك الطفيلي عنده اسم ولقب كيما نتوما عندكم اسم ولقب. اسمه يعني الكلمه الاولى من الاسم تاعو راح تكتبوا الحرف الاول تاعها ماجوسكول والباقي كاع تكملوه مينيسكول. ياخ تسمى باغ اكزومبل سي با انايا ان بارازيت عنده اسمه ولقبو، اسمه البروميير اللي شغل الحرف الاول تكتبوه ماجوسكول باقي كاع تكملوه مينيسكول. راح تحفظوا هذوما بوندون لي كور تاعكم. اي انسويت فو فير لا سيري فيرت، تسمى مور ما تحفظوا لو كور تاعكم وديروا لي ريزومي تاعكم تحفظوا ديروا لا سيري فيرت بيان سور اوبليغاتوارمون باسكو كونتين بليزيور كيسيون اللي راح يتعاودوا. Faut-il assister? Je vous conseille fortement d'assister. Parce que les premiers cours, vous allez avoir l'impression que ma coûte fait walou, que tu dois zéro. Donc, لازم t'assister au bien. Les profs sont excellents, mais ماشي يسعفوكم، تسمى ماشي يفهموكم وشنو بروفيلاكسي وشنو تريتمون وشنو هادي وشنو هادي، تسمى وحدكم لازم تعرفوا هاد les mots. Je vous conseille d'imprimer le résumé, تسمى les résumés اللي عجبوكم تمبريميوه باش تتبعوا au fur et à mesure مع البروف et noter pourquoi pas les détails اللي يقولهم البروف ولا اللي مكتوبين في لا ديابو وماشي مكتوبين في الريزومي هذاك اللي خيرتوه. اي ابري سوا تحفظوا من هذاك لو ريزومي اللي فيه لي نوت هذوك مكتوبين، ولا تعاودوا تخدموا ان ريزومي من دار وجديد. مي كي تعاودوا تخدموا ريزومي من دار وجديد ماحش يديكم بزاف الوقت كيما سيمولوجي، تسمى تقدر ميثود طرافاي وليزي لو ريزومي تحفظوه باغ كور سورتو لي نون تاع لي بارازيت. ما لازمش تغلطوا في لي نون تاع لي بارازيت، كي تغلطوا في لي نون تاع لي بارازيت la réponse sera considérée comme fausse. Après, vous faites la série verte, c'est tout. Vous allez, les dire 3 couches principalement. Dire une couche في le trimestre, une couche في les vacances, une couche يعني la veille. Système d'examination, vous aurez un sujet qui contient des crocs. نسيت شحال العدد تاعهم mais ماشي بزاف يعني 1 heure de temps et les questions se répètent. Radiologie, wouh, finalement. Radiologie, c'est un module très simple et vous allez avoir des bonnes notes facilement. Il sera étudié pendant juste le 3e trimestre. 2 de coefficients, un cours magistral. J'ai jamais assisté à radiologie. Bin Qawsayn, it's a secret. Jamais assisté à radiologie. قريتها وحدي وديت بيان تسمى الحمد لله يعني مي تقدروا تاسيستيوها الى نتوما من لو جونغ لي لازم ياسيستي اكسيتيرا. Support à utiliser pour moi la série jaune et support officiel. عندكم في la série jaune deux parties contient pratiquement les mêmes cours. كاين cours اللي تلقاوه يتعاود في la première partie اسمها phase je pense وكاين la deuxième partie تسمى نتوما تقدروا تستعملوا la première partie برك ولا ان سكور تقراوه من لي دو بارتي يعاونكم باش تفهموا. سينو لا سيري جون مليحه مام تحلوا لي كسيام يتعاودوا توجور يتعاودوا تسمى حلوا لي كسيام اكسيتيرا. Faut-il assister? Absolument pas. C'est un module simple. J'ai jamais assisté à radiologie. C'est votre choix. Méthode de travail. Elle est simple. Vous lisez le cours. Vous faites les QCM. Rien de spécial. تسمى نتوما راديولوجي بروميي كورس يقراو وحدكم ما قدرتوش ولو اسيستيو tout simplement. Système d'examination 20 QCM à choix simple. Comment diviser votre temps? Alors لحقنا la partie la plus importante في هاد la diapo je pense. Comment diviser votre temps? كيفاش تعرفوا وقتاش تقراو هاد لو موديول وقتاش تقراو هاد لو موديول؟ انا pour moi درت ان الغوريثم اللي قريت به pendant كامل l'année. هاد الالغوريثم سي ان بلان براتيكمون اللي في لي سيمين الاولين ما كنتش نعرف كامل كيفاش نقرا كيفاش ندير كيفاش نقسم وقتي. كنت نقرا عشوائيا وكي تقراو عشوائيا ما كاش اسوء حاجه من تقراو عشوائيا. سيتادير شاك سيمين ما على بالكمش كاع واش راح ديروا في داك النهار. تسمى لازم نديروا ان بلان تخدموا به في كامل لي سيمين في كامل لي تريمستر في كامل العام. تسمى سي ان الغوريثم اللي حيعاونكم بزاف باسكو راح تشدوا على حاجه واحده وكي تدخلوا للدار على بالكم لو موديول راح تقراوه يوفر عليكم بزاف لو طون. تسمى alors vous avez 5 jours de semaine. خلينا نخمو منطقيا. donc vous allez avoir donc عندكم 5 ايام في النهار 5 ايام في السمانه من الحد للخميس. حسبت من الحد للخميس داكور. بعد عندكم الجمعه والسبت سوبر. donc عندكم 5 jours de semaine يعني من الحد للخميس تقراو فيهم. chaque jour faites un module avec ses QCM. كاش اسهل من هذا.
عندكم 5 ايام لازم كل نهار سواء اسيستيتو ولا ما اسيستيتوش ديروا ان موديول بار جور. ماشي حاجه معقده. مانيش نهضر على سيميولوجي ومانيش نهضر على دونك هاد لي 5 موديول نتوما تخيروهم. نحو سيميولوجي من الحساب ونحو موديول واحد اخر من الحساب. تما راني نهضر على تي 1 و تي 2 باسكو تي 3 راديولوجي كوم سي ما كاش. تما تي 1 و تي 2 عندكم يا 7 موديول. نحو سيميولوجي ونحو موديول من لو شوا تاعكم. اي موديول نتوما تخيروه. يقعدوا لكم 5 هادوما ديروا واحد في النهار. وني داكور سي اون ميثود اللي ماش تعيو بها بزاف. تما ديروا ان موديول بار جور. N'oubliez pas que le cours magistral est l'après-midi. تسمى profitez de la matinée pour faire sémiologie ou un autre module. تسمى عندكم لي كور العشيه على بالكم تقراو من الوحده للرابعه دو موديول العشيه. تسمى لي ماتيني عندكم مره صباح محكوم بالتي بي وكاين وين الصباح محكوم بلي كور تاع سيميولوجي. مي قلت لكم انا ما كنتش نسيستي سيميولوجي. تسمى كانوا يقعدوا لي ماتيني بزاف. كانوا يقعدوا لي واحد الكات ماتيني وحده محكومه نشفى بلا 4 وحده محكومه بالتي بي هذا تاع سيميولوجي. تسمى لي كات ماتيني هادوما سيو خدموا فيهم سيميولوجي. مانيش نقول لي كات مي بالك نتوما الى من جور تاسيستي واحد تقعد لكم اون ولا دو ماتيني يقراو فيهم سيميولوجي. انا بو موا سينو الا خيرت هذوك موديول انا بو موا سيميولوجي لازم تقراوها في هاد لي ماتيني. Quand vous assistez un cours et que vous revenez à la maison, faites ce module pour le bien le mémoriser. تسمى نتوما راح تقراو ندو باغ اكزومبل الحد راح تروحوا عشيه راح تقراو دو موديول ماش تقراو موديول واحد. تقراو فيزيوباثولوجي نقولوا ايمونولوجي. كي تلحقوا للدار خيروا واحد من هاد لي موديول يا ندير فيزيوبات يا ندير ايمونو. نخير ما نقدرش ندير دو موديول باغ جور. سي امبوسيبل. سي بريسك امبوسيبل اي سي فاتيغون. دونك الا واحد فيكم سمين ولا سمينه تحبوا تشيانو ولا تخسروا الوزن سي لا ميور ميثود بور موا مي سي فاتيغون. ما ديروش هاد لا ميثود تاع نقراو دو موديول بار جور. نو مهما خانتكم الحياه ما ديروش هكا. داكور دونك انا بور موا دو موديول بالك الا كانوا خفاف جو سي با انايا فيزيوبات مع شويه فارماكو بالك مي كامل نهارات تقراو دو موديول بار جور. انا بور موا الا نتوما تقدروا انا سي فاتيكون بور موا. دونك نتوما خيروا الا اسيستيو ان موديول ديروا هذاك ولا اسيستيو زوج خيروا واحد فيهم والاخر خلوه الغدوه من داك. المهم عندكم 5 موديول راح تخيروهم راح تقراوهم في 5 جور. سوبر. دونك pendant la semaine vous devez faire la première couche de tous les modules à part sémiologie et parasitologie. Parasitologie انا اللي اخترتها. دونك سيميولوجي اكيد راح تنحوها من الحساب. بارازيتولوجي دونك قلنا pendant la semaine لازم نكونوا دايرين la première couche de tous les modules à part sémiologie واستنحيت انا parasitologie. pourquoi باسكو كنت نحب نديرها لو ويكاند باسكو كنت ندير مي بروب ريزومي. تما جو يدوا لي الوقت ما كنديرهم في لي جور تاع السيمانه ماش ندير ان بون ريزومي. تما كنت نديرها في لو ويكاند مي بوفي شوازير نيمبورط كال موديول. وما تنساوش كو سيميولوجي pendant la semaine راكو تقراو فيها. تما في الويكاند راح تكملوا ولا ديروا vers la deuxième couche. Voilà. Le premier jour de week-end faites parasitologie. تما parasitologie في الصباح. Le premier jour تاع الويكاند تقدروا ديروا لو ريزومي تحلوا لي كسيام. ولو دوزيام واش بقى لكم لو premier jour مع لو دوزيام jour c'est carrément pour la sémiologie. Voilà. وما تنساوش كو سيميولوجي كديروا يعني pendant la semaine راكو تقراوها لي ماتيني تما ماكوش روطار فيها. alors c'est bon. Gardez la même routine pendant toutes les semaines et à force ça devient un algorithme à suivre. تما هاد الترتيب تاع لي موديول في هذوك الخمس ايام وزيد لها بارازيتولوجي صباح وزيد لها سيميولوجي هذا ان الغوريثم لازم تمشوا به كامل لاني تاعكم باش توالفوه. J'ai gardé parasitologie pour le week-end car je préparais une propre résumé هذه قلتها. donc vous pouvez choisir n'importe quel module مع sémiologie. Comment préparer pour les examens pendant les vacances? alors في les vacances مده يعني لاباس بها 15 يوم اللي تقدروا تقسموها على لي موديول باش يعني ديروا كامل لي موديول لا troisième couche لا deuxième couche بلوتو تاعهم باسكو لا troisième couche على بالنا ديروها لافي. alors l'arrêt des cours précède les vacances d'une semaine généralement. donc بين
بين لي فاكونس و لاغي دي كور كان عندكم اون سيمين كامله. هاد لا سيمين يا اما تليكيديو فيها ان موديول من هاد السبعه، يا اما ديروا سيميولوجي لا دوزيام كوش. خيروا بور موا اون سيمين سي سوفيزون باش تعاودوا البروغرام تاع سيميولوجي. دونك يا اما تليكيديو ان موديول ولا ديروا لا دوزيام كوش تاع ان اوتر موديول كيما فيزيوبات، ولا تقسموها على هاد لي دو، ديروا او ميم طون سيميولوجي لا دوزيام كوش و فيزيوباثولوجي. الى جون هاد السبع ايام الى باغ اكزومبل الصباح تقراو سيميولوجي تحفظوا، العشيه ديروا فيزيوبات، تكملوا فيزيوبات او ميم طون كي ديروا لا دوزيام كوش تاع سيميولوجي. تسمى الا راكم مسلكين فيزيوبات سي ديجا بوكو داكور. ومن بعد كي تبدا لكم لي فاكونس لازم ديروا طابلو، هاو نهار فلاني واش ندير، هاو نهار فلاني واش ندير، و سا ريست فوتر شوا داكور. انا جو بريفير لا ميثود المليحه كاع سي كو تقعدوا في ان موديول حتى تكملوه مع لي كاسيام تاعو باش تجوزوا لو موديول اللي موراه. كاين بزاف اللي يحبوا يديروا طريقه واحده اخرى اللي هي يقراو في الصباح ان موديول، العشيه موديول، في الصباح موديول، العشيه موديول في نفس النهار. انا بور موا جو فيها شويه خلطه، تسمى لازم تقراو تركونطرو مع موديول واحد وديروا الكاسيام تاعو حتى تكملوه باش باسيو تروحوا لو موديول اللي موراه. دونك تحطوا 2 جور شاك موديول، عندكم 7. الوغ كيفاش حسبتها انا هنايا؟ بون انا حسبت 2 جور بور شاك موديول، حسبت 5 موديول. نحيت فيزيوبات باسكو فيزيوبات نورمالمون سا موديول كي سامبل تقدروا تعاودوه قبل ما يبداو لي فاكونس ليكيديوه ولا ليكيديو نيمبورط كال موديول. انا ليكيدي فيزيوبات تسمى